ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djaluna 24 di febrüari kaminda nos a kuminsá ku e último siman di luna dos. Djasabra awor ta 29 di febrüari pasobra ta aña bisiesta ke nos tin un dia èkstra mas p'e aña aki. Pues. Esey y como cu awe ta djaluna 24 despues di Carnaval Marcha Grandi, nos ta duna nos oyentenan, fiel oyentenan, un ñapa, esta di un turno liber. Nos sistema ta funciona? Sí, nos tenemos que recorda bosan cu nos tin dos manera awor cu bo por comunica cu nos. Uno ta via nos telefon. Shete diesshete ocho dos shete tres y e otro ta via WhatsApp si bo tin celular bo por WhatsApp nos na shete nuebe seis ocho dos shete tres ke men e ocho dos shete tres ta keda igual siendo ku si bo ke yama nos via telefon bo ta pone shete diesshete dilanti si bo ke yama nos WhatsApp e shete diesshete si bo yam'é di kas e ta barata pero bo mester sa si bo yam'é ku bo celular e ta kome bo karchi. Si bo ka yam'é via celular, ora bo por hacié via WhatsApp. Anto ora bo ta bo tin mesun ocho dos shete tres patras, pero bo ta pone shete nuebe seis dilanti. Mi ta spera cu entretanto Feliciano e idea di bo por papia tambe ta ainda no. Ke men ainda ta solamente skibi, mi ta lesa y duna bo bo contesta manera mi por, pero nos tecnico Maestro. Sí, app so. Nos amigo técnico Jarit ta bezig trahando pa wak ku Sabero por us'é com voice tambe. Teori nos tin, e ta bira mas interesante, nos tin dos hende kisas ora nos por hasi entrevista riba te riba distancia largo tambe, no Feliciano? Ora ku ora ku nos pone voice riba dje. Ora pone voice nos por bai hasi distancia largo ke men ta un progreso, un adelanto. Usando teknologia moderno. Mi ta mi ke partisipá tambe komo a buska TCB pa bini duna su banda di medaya riba henter e problemátiko di turismo krusero, pero muy en partikular henter e situashon ora e barku mara kinan ku transporte etsetera i mi a haña e konfirmashon ku nan por bini no e siman aki. E ironia ta ku otro siman ami lo no por pasobra mi ta mi ta lo mi ta pafó di e isla anto e ora ei lo bira e siman di nuebe di mart nos lo tin direktiva òf un hende di TCB ku outoridat kaminda nos por interkambiá kuné riba turismo en general pero tambe riba e spesífikamente e aspekto di turismo krusero ku tòg Tin, laga nos yam'é asina, gruponan ku tin krítika riba e riba e turismo, riba e industria ei mes komo tal, pero tambe nos tin henter e situashon ku dos durante dos programa a keda ilustrá pa señor Eric Paulina i otro taksistanan ku a yama, otro ku a bia aki den, pa loke ta trata henter e, laga nos bisa, e kon ta atendé ku henter e sistema di transporte rondó dje barku kruseronan. Tambe nos ta buskando dos direktor di e di e direktoradonan. Unu, nos ta buskando kontakto, sea direkto òf indirekto, ku e direktor di e departamento di supervishon i mantenshon, e direktorado ei, i tambe di parti di e direktorado di ruimtelijk ruimte en ontwikkeling, di DROP. Pa nos ku dos speris, esun ultimo ei ta señor Van der Horst, pa nos sea e mes òf su servisio òf su departamento ku ta atendé ku ekonomia. So nos ke bai tòg mira kiko kon ta atendiendo ku ekonomia, preis, importashon. Nos ta tende ku siman pasá ku Boneiru a bolbe importá un kantidat di kos, kasi 240 miyon mas ku el a importá na 2018, el a importá na 2019. Nos ke sa di unda ku si tin akuerdonan, tin diferente diskushon ta andando riba tarifa pa keur karni, etsetera, etsetera. Pues tin diferente aspekto riba e tereno di ekonomia ku nos ke papia. I naturalmente mi papiando di ekonomia i papiando di turismo nos lo ke trese tambe naturalmente e diputado enkargá ku turismo i pa loke ta trata mantenshon i supervishon e gezaghebber ku ta esun ku ta atendé ku mantenshon i supervishon bou di dje tarea ta kai pa asina abo por tin un mihó bista kon nos gobernashon ta atendiendo ku e temanan aki. Tambe nos ke rekordá nos oyentenan ku entrante promé di mart, ku ta djalumingu awo, polisnan ta bai kontrolá tambe e aspektonan di e lei di tráfiko ku nan a posponé, esta stul di mucha den e den e outo, nan ta bai kontrolá riba alkohòl, nan ta bai kontrolá riba glas skur, pues entrante promé di mart tur e aspektonan ku nan a posponé pa promé pa a posponé di e lei di tráfiko ta bai tin kòntròl intensivo riba dje. Pues mi ta spera ku tur hende tene kuenta ku esei pa asina tin Loke nos bisa tin un bon entendimiento entre polis y etcetera y nos comunidad. Carnaval. Feliciano bo a bay wak? No. Bo bo ta cos cu ta bo ta bo liña? No? No. Ni manera? Tempo cu mi tabata na radio aki echt den transmision cu tur e cosnan ey mi tabata bay. Bo ta bay transmiti? Mi ta bay transmiti. Mi tabata gosa, pero e no ta nada pa mi. No? Pero ta tabata gusta optocht di politico si? Si, Ta un optocht chikito esaki ta otro cos. Pero ta un optocht esaki ta. No, pero ora mi ta participa n'e optocht. Cua? Optocht. Di politica? No, n'e optocht no. Ah, esun di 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 carnaval? Di, no, di. Politico, ora di campaña. Bo mester core a zwaai bo bandera. Anto no ta importa cua cua partido. Den trei tur bo ta den. Nada. No, no, no. E optocht ta importante. Ah, bo, anto vota bo ta pone esun cu bo kier. Esun cu mi kier. Ah, bo, ok. Bon conseho pa pa tur hende tambe. Si, si. Core tur optocht. Core tur optocht. Bai nan. Duna bo sèn. No, no si nan sinberguensa si. No, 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 dikon no? No. Si nan si ta sinberguensa dikon abo no ta. Si, pero bo di mester ta. Sinberguensa. Pero si nan bisa bo bula den pos, bo ta bula den pos? No, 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 no. Bo mester, komo radio, mira mira bo bo perde bo bo vergunning. No, no, no. Pasobra en bes di bo eduka. Mi no ta mandando. Si nan ke duna bo sèn, mi bisa bo bai bende bo voto. Ah, bo. Nan ke duna bo sèn. Nan ta bisa, ey, shen florin aki. Oh, dòler awendia. Sí. Djis pa bo, pa bo kore den optocht. Aha. Amo! Ah, pa kore. Kon bo laga? Oh, si nan yena bo tanki gasolina be. Tambe. Ah, bo si, bo si bo ta papia. Ja. Pa bo kore optocht. Sí. Ah, bo, bo si. Mende nan ta yen'é, bo ta gasta un kwart di e. Tanki sobra ta pa bo mes. Sobra ta pa bo. Sí. Bo por yena e tanki tambe bira bo e kas tambe. Vota si, vota pa esun ku bo ke. Enton segun bo konsenshi. Segun No pa, no pa sèn. Wak Tambe esun ku ta gaña ménos. Ah, tambe. Si, si ta, bo tin ku bai ku un mashin o midi nan. Kisas awe, kisas pronto e ta eksistí. E lie detector. Un mashin ku ta kontrolá polítiko kua ta gaña ménos. Ménos. No, achi bo sa un kos ka kansa mi di e polítika awendia ta. Kida? E eilandsraad nei. Uf. No, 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 no. Hopi, pero mi a bisa nan aki den. E kuenta di schorsing. Awendia e impreshon ku ami ta haña ta ku e gobièrnu ku ta ei, ku tur rèspèt pa nan tur, no ta goberná. Ta simplemente nan ke tenta. E ta manera mi tin mi mi te tenta oposishon atrobe. Anto mi te hasi mal uso di e poder ku mi tin pa skòrs reunion, pa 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 no contesta, pa no, e ta un tentamento, no, Sí, no por, no ami, por. ami tampoco E ta ta comprende. mucho bisto, Sí, sí. e no ta un cos normal mas. Ami ta Anto comprende. mi tin respet pa nan tur. Ya, respet a keda, no tin mester. Pero mi, mi no ke, mi no ta interesa na pa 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 tin un cambio di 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 nada, no ta importante pa mi, pero a cuminsa cansa mi. E ta mucho bisto Ku no tin gobernashon, ku ta simplemente tentamentu tin awor aki. Sí, no, ta berdad. Ya, e no, no ta bon. Mi tambe ta konsumí mi mes un un mancha, pasobra ok, anke mi ta akseptá. ku a zogenaamd a modernisá Eilandstraat, a kambia di monismo pa dualismo, un kantidat di kos ku nos ta kustumá kuné akinan, pero e komportashon den Eilandstraat mi ta masha desapuntá dje. Oyente bo ta nia? Nochi, un bon tardi. Oyente bo ta nia? Bon tardi, un felis siman. Abo tambe. Sí. Nochi bo sa e tipo di kos e kos ta kohe hende papia pasobra nos ta papia nos ta biba nos ta riba un isla demokratiko korekto no no ta Feliciano no ta bo tambe ta pueblo a disidi ku e ta pone hende nan. Sigur sigur. Bo mane Ata nos tin ku lucha kuné nochi pasobra diesinku aña largu bo ta. Pero demokrasia mes ta duna mi chèns di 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 kritiká nan tambe. Sí korekto e ta duna bo te pero e ta nan ta na manda ta nan ta disidí. Esei sí. E disi disidí es así no pasobra manera ku bo mira a ta mi ta tende nos prome mandatario aki na Boneiru ta papia ami ke mishi ni ku su nòmber Pasobra mi ta ta lastima. Tur hende sa ken ta problema monetario. Well, no, tur hende sa, pero tin hende ku no sa. Oh, oh. Pero ami si ta bisa bo ku nos prome mandatario pa esnan ku sa to. Mi ta gaña bo ku duele, na duele na mi kurason. Mi ta tende ta bisa ku ta Merka ta disidí awor aki. Ku huntu ku Hulanda anto obra pa tuma desishon kiko ta e sosodé. A ni maske ku Venezuela ke bende e e fuel e ku nos pa laga nos pone un un. No, ma hasta si e ke regalá nos e. A wèl korekto. Nos no por tum'é. Nos no tin mag di tum'é. Anto ami komo Ibis Roos Ta ta mir'é ku ta poder. Sí. Anto poder ta sosodé aki na Boneiru tambe. Ja. Bako manera? Anto e di si nos tin ku siña biba kuné. Bako manera? Ja, Anto foral e pueblo, e pueblo tambe ta apsept'é e ke biba kuné. Nos no por kit'é. Ai sir ku bo tin ku sera bo boka keda ketu. No, sera boka si keda ketu no. Ewel bon, bo tin libertad, si bo ta papia, pero ami ta gaña bo, e pueblo aki e no ta comprende, e no tin e comprendimento ei. Of mi pidié. No, mi ta mi ta eens ku bo, por ta tambe ke ta ñe bon asina no. Ewel korekto, e mester ta ñe bon ku e ta sigui vota bai. Si, tambe ta un posibilidat ho. Esei si. Por si ta nos ta robes. Si, ya, por ta ya, nos ta robes. Den bista dje pueblo por si ta nos ta robes. Si, ma pero, bo tende, pero ata Hulanda ta manda, dikon nos tambe e pueblo no por bisa bo laga mi duna nan tambe un chans, pasobra ta Hulanda ta disidí tòg. Ya. Abo bo no ta komprendé ku ta un ko, anto Hulanda ta manda bo di kashi pa muraya. Ya. Bo mane anto bon por haci bon ata ni ni sikiera nan por habri nan boca bisa ey Hulanda wanta esaki no mi ke sa bo ta bo ta stroba mi si bo haci esaki asina aki si bo manda binti miyon pa bo bay partia den e tres islanan aki esey no ta yega Bo mane no ta yega mi ta kaya ami mes mi ta bisa bo cu ni un miyon no ta yega pa nos drecha nos camindanan. Bako mane anto ami ta por para riba no. Cuanto sea mi ta manda pa bo. Bako mane ata. Esey bo por, bo tin derecho di bisero, pero e ta un discusion ke ta bisa bo, pero ta mi ta paga bo polis pa bo, ta mi ta paga bo prison pa bo, ta mi ta paga cu tur esey, mi ta paga prison, mi ta paga polis, mi ta paga pa manda bo afo, pa bo e cura na Colombia, na Hulanda, na Merca, na Corsou, na Aruba, ta mi ta paga pa bo pa duna bo bo hendenan onderstand. Te men e ta bira un discusion bo ta keda cla. E e punto ta cu bo a duna un responsabilidad na un otro pais bo tin cu carga cu deo. Ta ta bo ta ta Awor abo como awor tende gobierno ki a scoge awor bo p'esey. sa bo sa kico ta duro mi ta gaña e tipo di cosnan aki no bo sa kico ta pasa bo ta pone un bo ta lanta bo pueblo Ponele bira revolucionario. Pa motibo cu bo mester siña e pueblo biba. Ata Hulandes ta un mucha asi diesinku, dieseis ai, deruit. Bay biba riba bo mes. Awor ami, aki na un isla. tin ku biba bou di pa di pia di di un por bisa un nashon. Ya. Esei A ta. mi tin Nan ta no ta administra asina bo, bo ta biba ta. bay pia, bo ta nan ta nan ta administra bo bienes. Si, nan ta kemen ku tur kos. Si. Bon, ok, nochi ku ta asina ke pueblo kier. E ne un pueblo bo tal bai hasta nochi ami ta pidi bo sorry Feliciano e ta un bon programa pasobra ta hopi hende ta scuchando e programa aki na e momento aki pero ami ta bisa bo sigui dal bai numa laga nan bai no si cu nan ta si cu e pueblo ta haña ta asina ei a sigui nan bai pasobra ni sikiera e por bisa asina aki laga e cambia duna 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 chance no. Ba con e duna otro No, tambe pero, chansa. pero einan si el, el a duna, el a duna tur un chance, ta tur a e chance y sinta. Ah wel, ok, bon, laga e bon, laga e sigui. Sí, so. Bon, ta so si so tempo mes, tin un hende a bisa cu tocante di libertad di bende, mercado libre, Sí. el a bisa cu e mes ta regula su mes. Sí. Ba komene? Sí, ta un Awel, teoria, sí. sí, e mes ta la, a laga e regulá su mes. Sí. Paso awe mes pa mi ta kumpra un kos ku ta kosta mi sinku florin, ta bini un hende e ta kobra mi 35 florin. Ey. 35 no florin, dòler. P'e pega e koi sinku florin pa mi nochi. Ami di kuné, No, bo sa kiko? Pone koi riba papel pa mi. Bai pone, ami ta kaya, mi tin ku pone pa mi entregá gobièrnu. Bo a komprendé? Pasobra no por. Ta kiko esaki ta? Bo ta haña ku nos ta bibando riba un isla ku nan a habri un merkado sin rumbo, sin pariba, sin pabou. Pero mi kier a trese esaki dilanti, esaki ta mi preokupashon pa e kunikieronan. Nochi mi ke ku por lo menos dieseis pa diesshete molina a wòrdu poné. Mi kier a Bo sa, pidi. bo, bo, bisa, bo sa kuantu kunukero tin? Ablief? Bo tin un idea kuantu kunukero tin na Bonaire? Kompa, kompa, mi tin mas di 20 kunikero. Òf mas ku shen? Si, si, mi ke mi ta papia di mi bario. Bo a mira na, na Hulanda ora ku nan a trata e boernan ku ta kunukero malu ki nan hasi? Si, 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 si. Ki nan hasi? Bon, nan a pone, nan, nan a lanta no. Nan a lanta ku tractor, ku Si, si, katapila. korekto. Bon, Pero. awor, awor, aki nos tin kunukero ku ta produsí kuminda pa nan mes, ta kria bestia pa nan mes i pa nos hende nos tambe kome. Bo no ta kere ku nan tin derecho di bin playa un dia, bin na grupo, bin para na, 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 meskos ku James Finis ta para pa nos kier Boneiru bèk, meskos ku ami a yama. Den parke, meskos ku tempu di penshon di behes nos polis ku amtenaran tur a reuni. Bo ta kere yega tempu p'e kunukeronan bini bin mustra nan kara na na Plaza Wilhelmina na Bestuurscollege? Awel busa nochi awo ki ta un bon oportunidat. Ba pone un liber pa tur pa tur hende yama. Awel ami ta awel mi mi ke ora ki pa nan bini Pa nan, pa nan mes yama. Ok. Bo mi ke pa nan yama, pasobra mi a ofresé gobièrnu kos ku mi a hasi kaba den pasado. Mi tin bewijs ku mi a hasié i mi a pone kunikieronan ku nan por haña poko awa pa nan mes, pa nan kunuku, pa nan bestianan i tambe pa nan mes uso. Awor kiko ta pasa? Pero e kos no a bai bon, no ku en bai bon, pero mi no por komprendé pakiko gobièrnu ta pone diesshete pa diesseis pa diesshete molina i tòg e no ta mantené nan. Ami a ofresé nan, duna mi un oportunidat, laga mi bai sikiera mi ta buska poko hende, mi ta limpia e posnan Pone funciona paso riba Boneiru nos por tin hende cu por haci e trabou. Awor mi ta puntra, mi ke pa e deputado no cu ta representa e cunukeronan ke por yama bisa kico ta pasa? Dicon? Dicon bo tin cu castiga un hende di ese? So ta un castigo e cosa aki ta. Bon, mi ta duna chens pa nan tambe por yama. E ta masha, e ta, e, si, ba purba na un manera decente, ba papia, ba pidi, ba bisa, ba bai radio, ba bai corant, ba laga hende saca potret, ba laga otro hende papia cu bo, bo tin un forsa, tene, bo forsa ta cu bo ta bini na un manera decente, tin mester ta manera bruto, bin, bin mustra cara pa pueblo compronde cu tende, bo cana a yena. Nan ta abusá di bo den kunuku, bo no tin awa pa bo bestianan, bo no tin awa pa bo mes, bo no tin awa pa mata. Bo ta bin, bo ta protestá. T'esei ta demokrasia bibu. Anto e tin nada di aber ku bo tin rabia riba e partido na mando, bo no tin mester tin rabia riba e diputado, niun niun dje kos ei. Bo ta bini bin mustra ku bo derechonan komo siudadano no ta wòrdu bon sirbí. Ta bo derecho sagrado esei. Bo ta hasié di un manera desente. I bo ta mira kon rápido gobièrnu i e departamentunan en kuestion ta sali i duna bo e ayudo. Si laga un hende so hasié ta parse komo si fuera te hende tin problema. No hende ta mira ke otronan tin problema. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Bo basta rato mi ta purba si no, pero ya bo conversacion ta basta largo si, pero mi lado. Si. E ta bon. Dos punto. Locual cu bo bisa cu den e sentido cu wie betaalt wie bepaalt no ta berdad. So tin shen setenta y mi ta bolbe kita cita riba esey, tin shen setenta miyon ta bay pa aña Hulanda, Hulanda manda bini binti miyon bek abou parti den tres ke men. No, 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 no. Hulanda ta manda 27 miyon na vrije uitkering. Bon, se por manda 40 mes. Se por manda 40 mes. Sí, pero e otro cen, e otro cen e ta usa pa paga tur e ambtenaarnan di RCN. Sí, pero ke men di Hulanda yuda nos ku nada. No, anto ora abo por keda ku nan, pero abo ta e polis. Abo tuma e polis pa abo, abo tuma e duana pa abo. Por? Ta pesey mi ta bolbe bisa bo Ma trobe. te, Anto bo ta independiente ora, bo tin e status No, aki. no, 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 no. Prome ku mi bira independiente mi ta pidi reparacion. Ah, si, ta otro, te va bai otro, va bai un otro liña ku mi ku ku mi mi va bai otro liña. Ok, No, ta bai reparacion ku e daño ku a hasi komo tempo i katibu. Exactamente. Si, ta Aina no comprende. se llega. Aina, anto pero la va va. Beso mi beso Mi mi no sa 30 años Frans. aquí. La la kabé papi si. Tene Bisa, ki, sigui laga mi papia. kabé. La mi kabé. Um, e piedranan ku tin no. E kiko tin? Na playa pa bou. E baranki piedranan ku tin ku ta stroba turista di Ma kai. si, ma bis'é, ma Per bis'é. direct nan tin ku kita nan. Ma bis'é na radio, ma bis'é, ma pidi awor aki con con conversacion cu e director di mantencion y supervision cu te tin cu supervisa cu nan ta viola pa nan bini bin duna ta dicon no ta kita nan. Mester tin un motibo no. Si, pero awor ta ken duna nan permit pa buta nan? Ta esei mi ta, ta esei mi ta buskando. Si un hende ta pone un kos, no, ta sea ku e tin pèrmit, pasobra si e no tin pèrmit mester kit'é. Sí, eksaktamente. Ke men un hende mester bin splika nos ku si nan tin pèrmit si òf no. Mi ta sera pasobra mi, No, mi ta komprendé. mi tempu a kaba. No, trankil. Pero bo di komo ta, ey, mi ta bole duna bo tambe. I bo por, bo por hasi awor via WhatsApp. Sí. Anto Ok, bo no ta sí. gasta bo karchi. No, pero mi ora mi ta bezig mi mi bo papia na telefon mes Bo tin tampoco. rason. E ke bo ora e WhatsApp aya audio bo ta papia mas mihó. Bon, bon, bon. Anto bo ta papia por nada. Sí. Sí. Bon. Ok, Feliz danki tarde, boy. sí. Danki. No, mi, mi, bo, boy ta bisa kos, un kos ku ta molestia nos tur. E baranki piedra kanti kaminda, e stulnan ku nan ta pone riba tra trottoir. E, mi ora, dus, pero ami por hasi nada ku no si esunnan ku tin outoridat Mester bin duna splikashon. Anto eseinan ta kosnan ku mi ta haña tambe ku Eilandsraad su miembronan mester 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 por hasi. Ta un kos ku ta ta ami ta sak'é. Komunidat ta ki ta ta reklamá ku tin piedranan pone henter e kaminda di Malekon dilanti di e e apartamentonan ku tin ku ta stroba pa pa sierto motibu pa e atonnan di kana. Bo ta mira stulnan ta wòrdu pone riba asfalt, bo ta mira tur riba asera. Pues, tin un kos ku ku sea tin pèrmit, anto esun ku ta duna pèrmit sali bisa ta pèrmit nan tin, anto ken ku yama mi akinan mi ta bisa nan tende nos no ta papia riba e ko'i pasobra hendenan ei tin pèrmit, òf si hendenan no tin pèrmit mira pa den bintikuater ora nan kita nan afó, òf si nan no ke kita nan di nan mes bo ta kita nan riba propio gastu. Nos tur ta kòrda kas di tata di di Wòti Emerenciana. Ta momento cu tur soort di manera a bisa pa no kibra e cas ta bia bini un atardi ambtenarnan subi dak cu zag, zag dak, zag toko, basha abao pasobra segun nan no ta tin permit pa traha e trabao, pa traha e cas manera nan a traha. Awor, con bo ta splica mi? ku tin poko baranka i piedra pone dilanti e e apartamentnan ei. Anto ami sa, pasobra ta mi ta duna doi pèrmit, pero pueblo ta yama bisa, pero niun hende no ta sali tuma responsabilidat, duna kara bisa, tende, bosan sta diskuti e koi pasobra e hende ei tin pèrmit. Pa mi ku a kaba. So si nan tin pèrmit ta nifiká ku nan tin ku paga. Pa nan nan e pidi, anto e kos a kaba. Pero laga un kos keda biba, laga hende keda papia, keda hende keda yama, no ta yuda nos ku nada. Meskos ku esun di kunukero. Si ta Ibi ta yama, un diputado, si ami ta diputado na modo di papia, bisa bon tende Ibi ta yama, pero Ibi tin kunuku? No. Awor ken ta yama? Pasobra e ta bisa mi, sí, pero mi ta yama pa mi kompañenan, mi ta yama pa mi mi rumannan kunukero. Pero ta yega un momento dado ku e kunukeronan mes mester uni i pone preshon pa drecha nan kosnan, nan sistema ku nan ta biba, nan sistema ku nan ta operá den kunuku. Ta nan derecho, nan ta paga dor e belasting. Nan a traha riba e isla aki, kontribuí ku belasting, paga den ka di gobièrnu. Nan, dus, nan ta parti dje isla. Ke men nan tambe tin derecho riba un trato hustu, desente, pa nan haña loke nan ta biba fei dje, ku ta nan kunuku. Pues, mi, mi, mi ta kere loke i mi ta bisa, ku te pueblo ta gusta, mi no ta bisa direktamente ke ta gusta, pero e komportashon di demokrasia, e pueblo mester Ta e mester hasi uso dje derecho democratico. Ami por hacié cu mil amor tur dia pa nan, pero si e diputado drai bisa mi ta bo so ta ma, pasobra e nan men ta ma, ta ki ami por haci? Mi por haci nada mas. Di bisa e cos, mustr'é, pero ta yega un momento dado cu doño e curpa mes tambe mester lanta su curpa ariba, atrobe, sin violencia, sin nada, exigi un trato decente como ciudadano dje isla aki. Ta ciudadano bo ta. Bo ta paga dor belasting. Ke men bo tin, meskos bo tin e obligashon di kumpli komo siudadano, si no nan ta bin kita bo kos afe bo, bo tin e derecho di eksigí ku ta kumpli ku bo tambe. Anto loke ta kumpli ku meskos nos ta nos por kue den kue di kaminda. Na un mil i un okashon mi ta mi ta topa mucha hoben ta bisa ami si ta paga e e e e bisa e belasting e aña aki. Mi di ku nan tende si masha simpel. Si tin 12.000 auto ta kore no, komo protesta disidí keda sin paga e auto, pone bo auto para, gobierno ta sinti tòg. E ta sinti e den su ka, e ta sinti ku no hende ta kore auto, pero ya bo mester ke tin hasi e sakrifisio si. Bo no por kere ku bo ta haña e benefisio sin hasi e sakrifisio. Si bo ke bai shelu, un tin modo di hasi, mester sera e wowo. E kurpa keda muchu pisá pa hise bai shelu kuné. Mi ta hañando un WhatsApp akinan, Bon tardi nochi, no ta esei so. Tin biaha ta pone outo riba malikon, anto mi a mira un peaton mester a baha for di riba malikon subi kaya paso e outo ta strob'é di kana. Ya, atrobe, atrobe un hende tin kòntròl. Un banda ta polis. Si polis no por kita nan for malikon, polis su trabou, si bo ta mal parkeer, bo no ta bo ta parkeer riba un kaminda ku bo no tin mag di parkeer, sin importa ken bo ta, e ta e ta baha bo, esei komo un atvertensia den prome bia, pero si e mira bo di dos bia, ku tur su derecho ku lei ta dun'é, e ta duna bo un verbal. Si no nos si no nos ta biba den un komunidat, wild wild west, ken ku ke ta hasi loke nan ke. Anto e ora ei si. Corda bon, mi ta bolbe bisa, nos tabata 9000 hende, bo por a controla Boneiru razonablemente bon. Nos ta 22.000 hende, nos ta creciendo bay 25.000, si nos no cue e cos aki na ora, nos ta core riesgo cu nos ta haña loke nan ta bisa un nos ta perde nos norma y balornan cu nos ta tin como ciudadano pa biba un manera decente cu otro y ora bo ta hopi consecuencia cu hasta nos por perde nos comunidad. No balota si bo no ta si bo no cue man mi ta bisa cue man duro rabo zak tur hende pero si no tin ordo y decencia y disciplina den un comunidad e comunidad ta basha den otro. Pasobra e ta bira e ora ei pre e ta bira e ora ei víktima di esnan ku sí tin boka grandi, esnan sí ku tin kurashi ku ta drenta i hasi loke nan ke i hasi deshasí. Drenta bo kas ora nan ke, pone outo unda ku nan ke i asta yega den estremonan di kriminalidat. Nos konosé historia di islanan pegá ku nos. Pues Boneiru. Outoridatnan Nos tur komo lidernan nos mester perkurá pa kuminsá pone òrdu, desensia i disiplina. Ami ta un partido kristian sosial, pero mi ta kòrda semper tabata e slogan di Dòktor da Costa Gomez, Órden, desensia i disiplina. Ta esei ta pone un komunidat funshoná bon. Un komunidat ku tin órden, no hende por hasi loke nan ke, un hende un komunidat ku tin disiplina, kaminda tur hende ta kumpli ku nan obligashonnan di bai skol, di bai traha, di paga belasting i desente, ku nos ta atendé ku otro den un forma desente. Nos por laga e ta di akuerdo ku otro, pero nos ta atendé ku otro den un forma desente i respetuoso. Nos tin oyente na dia. Oyente bo ta dia? Nochi ta mi atrobe. Si, ba, kòrtiku ora bo a biaha. Si, kòrtiku. Montaña ta bèrgwensa. Bon, awor nochi tende, mi ta tende bo ta papia kuenti de piedra na rede, bo a papia kuenti de kas di Alejandro Emerenciana. Wak-ki, bo sa ki no, bo sa kon e ta duermi sua. E kas di Alejandro Emerenciana e mi ta grit'é duru. E por yama bisa kuantu aña e kas tabata tin pará asina. Te hende te hesi. Politicamente nan a bay basha e cas abou. Bo a comprende? Esaki nos ta yam'e politicamente. Awor mi ta puntra no, e gobierno ey, dicon un basha e otronan abou? Bo sa cuanto cas tin cu ta cu ta traha robes? Hopi. Masha hopi cas. Con serio cu mi bay un eleccion mi ta gana. Ku tur e kas ta robes bo ta. Ku tur e kos robes nan aki. Bo ta komprende asuntu de pieda nan aki. Nochi laga nos ban serio si. Laga ta hopi dia mi tin ta tende nan ta papia. Awor busha mi. Sorry, ami ta keda ta duel mi pa nos prome mandatario. Esaki si, aki si mi no ta defende. Paso e ta e homber ku ta lanta ki ruim op tur e kosnan. Claro no. Anto Ma e ta. E tin e responsabilidad. Correcto, e ta bisa ruim op. Anto bo sa kiko? Ata e ta manda cobra nan tur tambe. Ja. Basta si ku nan ta riba tereno di gobierno. Ahora ku mi splika bo e kos aki ta politikamente e ta. Pasobra ami ta keda masha straño. Awel si ta politikamente don nos ta kibra nos pais politikamente. Awel korekto. Awel ta asina ta asina e kos ta bai. Un politiko un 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 deputado e a bisa bo asina ki no rabia ku mi ami ta disi mo Ta Hulanda mester disidí. Ya. Punto. Ya. Ma cansa tende, ma cansa tende esei si, paso si, si mi tin mi cas, anto ta otro tin cu disidí, anto mihor mi sali fecha cas dun'e. Correcto, ya ta asina nan ke, no? Ya. Ba como di asina, bonto. Ok, si. Danki. Ma hay un WhatsApp aki nan ta bisa, mi a lesa e advertentie di tereno erfpacht. E advertentie ta bisa cu bo ta cumpra tereno y bouwvergunning pa traha apartament riba dje. Segun mi, Ora ei sí e mag bende, ora ku e apartamentnan ta kla pa pasa e akta riba bo nòmber. Esaki segun mi no ta nada kontra ningun lei. Wèl, atrobe mi ta mi no ta bai tur loke mi sa di mi eksperensia komo diputado tabata ku ami ku defunto Arthur Domacassé a pasa un regla ku bo no ta bende tereno bashí. Bo bo por bende pasobra e tereno no ta di bo, e tereno ta di gobièrnu ta. Bo por bende ora bo traha kos riba dje, pasobra e kos ku tin riba dje ta bo propiedat. Pero bo no por bende un tereno di gobièrnu, pasobra e tereno no ta di bo, e tereno ta di gobièrnu. Bo por bende solamente kos ku ta di bo. Oyente bo ta na ia. Bon tardi nochi Willens. Bon tardi mi amigu. Tende mi keda yama mi ta yamando for di Hulanda. Dal bai. Mi ta skuchando mi ta skuchando bo programa. Pero mi haña ku hopi nos boneriano bin papia na radio. Nos mester tuma akshon na Boneiru ku pa nos por drecha nos pais. Nos tur a bin grita na radio anochi, nos ta logra nada. Nos mester sera kabes pa bisa ku ta nos ta dirigi aki, ta nos pais, ku ta nos ta dirigi nos pais. Nos ta biba na Hulanda, mi por bin Hulanda bin disidi riba Hulanda, mi a bibando aki nan tin biba na regla riba kama. Anto nos tin ku bai. Makamba tin Boneiru bin biba na regla ku no ku nan. Nos ke bin biba na nos regla, nos ku boneriano mester lanta kabes pa bunsena aki aki riba tin rèspèt bo koko na boso lugá. Sien por Nos sien. boneriano tin miedu ta na manera miedu karné ta kada kome kabes abou pèrdè direkshon i kas. Korekto. Si nos sigui asina aki nochi aki pa dia. Ta makamba ta disidí riba nos, ta nos mes ta apsept'é pa nan hasié. Nos mester para stabil bisti no fa kason bara no fa ban guera ku nan. Sigur So nan si. si ta hasié ku nos. Ya. So si nos boneriano sigui asina aki nochi, ami tin deseo di bin mi pais otro aña ku mi penshon. Ku ta asina aki, ta ora mi bin Boneiru si mi ta buta makamba den nan kabena pa riba. So tin ku bin ku regla. Mi a biba aki na nochi. Mi tin tene mi mes na regla. Ocho ora mi por bora ta den cas, pasobra nan tin keda mi tene mi mes na regla. So, ma caba di mi manera di mi tene nan mes na regla. E bonerianonan cu a grita na television, na radio ei, tur a cobarde. Boneriano no ta, no mester lanta no cabe bu ta raspet den algun lugar. Ora cu nan Corsora di miedo pesey mi bisa Corsora bu ta raspet, cu no mester buta raspet. Ta nos mes ta duna nan oportunidad pa caba mes manera nan kere na pais. Si. Mi ta Mi, contra cu e, no mes. mi ta duna bo 100% rason. 100% rason. So no asina no grita tur dia nan Bo ta grita keda grita pero klaro. no ta tuma yo accion no mester Ma tuma accion duna si bo ehem no mi amigo ma duna ehempel dia ma trae accion cu web tabata abusa di nos maya 1800 firma ma pidi nan un luna keda sin paga web pone web presion no significa cu nos ta keda sin paga web pero pone paga dia ora bo a bay corte wes a puntra cuanto hende a keda sin paga ta shete bo sa ki wes di cu mi Un ta e pueblo tin problema, ta bo tin problema. E tin rason tambe no, pasobra tur hende ka firma ni un ni un presenta di akshon, ya. Tambe ko tambe ko kabi mester a tur esnan ban ku ta base tal ku ora i bai dilanti tambe so yega tur keda pa tras esei so ta bon Daniel nan tin mane miedu no mester para stabil unda nan dignidad unda nos dignidad ta keda pa Boneiru. Korekto. Anto si mester bira violento, mester bira violento, ti mester bira violento, exigi respet. No mester bira si respet mester keda bo bin biba na mi luga. Tene bo mela mi respet di mi regla di mi pais of no bini. Pasobra mi a biba na Hulanda aki, si mi no tene mela regla Hulanda nan ta kue mi sera of nan ta saka efi Hulanda. Awor makamanan tambe mester bini un pais tene un mes na regla. Enton nos bonerianonan a grita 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 awor ki nan mester bisti nan kalson maha nan faha ban pasifikamente nechi mustra nan ku aki nan tin respet. Boso tin respet boso paketa boso kosnan. Subi Laga kai. Salem a turi hala kita. Laga kai, si. Hopi bo. Bon, Hopi bo. danki, Danki pa bo yamada. danki pa su Mi ta bon spera bo tardi. yama mas biaha i duna e kurashi. Ketu bai mi ta yama otro aña ku Dios su poder mi ta ban ku penshon mi ta pensa di bin Boneiru mi mes mi biba ora mi bin nana mi ta bin guia e lugar so mi tin mi sua bo mester konoce sua Rudy Jacobs ta mi sua. Ok. Mi sa ta Mi ta ken. bin Boneiru so mi sa so mi mi keda mi ta eens ku nan no boneriano grita grita tur dia na radio te konek mi ta eens ku nan sali puso bispo karson ma bo fa Ban kere kende mi. Bu ta respet na don luga of no bini mi luga. Masha bo. Danki pa bo Danki paso kontribushon. bo ta Mi sigui mi ta skucha bo apresia. kontribushon. Un felis dia Ok pa bo. doei. Nos ta bay purba un aki na. Meneer bo ta na liña. Bo ta ei? Bo ta ei? E ta ei na? Bo ta ei? Nos ta purbando pa wak ku e e sonido ta pasa di e na mi tube na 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 mi tene asina na boka? Oh. E ta purbando aki, en ta funcionando. En ta bai. Sorry, nos a purba. En ta cla. Aparentemente mester conecte den e console pa e audio di WhatsApp pasa. Ke men WhatsApp awor aki ta pasa solamente skibi. E no ta pasa cu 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 zonido. Sharit, si bo ta scuchando, haci bo best pa mas rapido posibel esey por funciona. Lo a duna un alivio grandi na e e oyentenan cu ke yama y ke participa den e programa. Biniendo bek riba e e compañia cu a yama for di Hulanda, el a el a dal e Martin riba e cabey clavo. Ta yega un momento dado ta bo nos pais, ta pais di e hendenan. Si bo ta mira cu cos ta bay feisla, sea ta door di esun cu a bini akinan of esun di nos mes, cu ta nos gobierno, nos eilandsraad cu ta haci cos feisla, Kere mi, kere mi, rond parti mundu ta rèspèt solo bo por haña komo boneriano si bo lanta den un forma pasífiko, eksigí bo derecho, eksigí rèspèt pa bo lugá, eksigí reglanan pa wòrdu kumplí. Un un por ta asina ku abo komo boneriano ta pasa kanti awa, kaminda ta terenonan ku semper bo a usa. Awor diripiente paso shon X, shon Y a bini, el a hinka un miyon. Mi sa cuando sea el a hinka, el a dicidi cu e ta bay pone baranca y piedra cu abo por cana liber mas riba bo. En, en, en ta klop, si bo mes sinta pensa bon, bo ta mira cu e cos no ta klop. Ta mesco cu nos playanan. Un por ta asina ku un playa ku Papa Dios a duna nos tur. Nos tur ta boka yen di Papa Dios ku a duna nos, bendishoná nos ku un isla bunita, ku bunita laman, etsetera. Awor e kos ku ta di bo, ku bo a lanta haña, bo grandinan a laga pa bo, ku bo ta tin akseso liber na dje, sin bo ta molostiá nuende, sea pa tira piská òf pa bo rekreá dor di landa, etsetera, diripiente bo ta mira un edifisio ta lanta, Ku bo bo tin nada kontra dje, pasobra ta bai traha un hotel pa bo haña trabou etsetera, pero diripiente bo ta bin haña sa ku e tereno dilanti dje hotel ku ta pegá ku e laman, ku abo komo boneriano no por subi riba dje mas, pasobra mener ei ku mener eks a disidí ku e e pida playa ei ta keda di dje. No, no ta normal tòg? Un ta kuestion ku mi ta kontra di un hende, pero ta normal si un hende ku ta pensa sano Ta bisa un por ta normal. Dikon na Aruba e ta sosodé? Pa kolmo, dikon e ta sosodé na Merka, kaminda bo ta un pais grandi? Awor nos ta un pais chikitu ku apenas kisas binti kilometer di playa, binti kilometer di beach, anto esei tampoko mi por yega na dje pasobra a disidí nos mandatarionan a disidí ku ta duna e tereno kanti awe na e desaroyador di hotel. Dun'é e desaroyo di hotel pero exigí di dje ku e playa, ku e beach ta keda liber. Pa di dos, e hende ku ta bin bishitá nos aki na nos a kaba skuch'é, figurá bo na Hulanda nan ku e Scheveningen, fei fei na Scheveningen te ariba na Den Helder ya sera e e strand ku no hende por landa pasobra meneer A a traha un kafé òf meneer B a traha un hotel. No! Tur hende, si nos mira afó, kopia sikiera afó, kopia kosnan bon, sano, positivo afó. E laman ku e beach ei ta di e pueblo, ta di e komunidat. Tur hende por us'é, nos ta invitá tur hende pa us'é, nos ta sinta banda di nan komo ruman, sea ku nan a bini di Merka, nan a bini di Europa, nan a bini di Zuid Amerika, nos ta sera amistat ku nan si bo ke, pero un por ta Ku bo ta bin riba mi lugá, anto bo ta disidí di kue pidi hasié di bo so, anto ami por bin riba dje mas. Tin un kos ku no ta klòp tòg, un kos ku no ta sano. Anto nos mester por eksigí di nos mandatarionan pa kambia nan maneho, kambia e pensamentu eróneo ei. Ta un pensamentu robes ku ta solamente trese frustrashon. Pa kolmo, un pida kaminda hende ku tin strès por bai rekreá ta wòrdu kitá afei nan. E ta krea enemistat, pasobra bo ta e nos hendenan debe kuminsá mira esunnan ku ta bin djafó komo enemigu di nos, so komo si fuera nan a bin kita nos kosnan afei nos, siendo ku no ta nan a bin kita, ta nos a duna nan. Dus nos mester kuminsá bira di un manera un tiki mas, manera meneer ta bisa, mas tin mas dignidat komo pueblo. Ata nos tin aki. Anto kon ta pará awero ku Bolivia? E meneer ku a kumpra e parti ei manera mi tin komprendé no por bai boka e spelonk mas. Awel, Bolivia ta un otro historia ku mi ta kere ta bon pa wende tambe di di tereno bin bin splika. Bolivia ta un dje sinku sinku un dje sinku Pida terenonan ku den tempu ku Boneiru tabata kolonia di West Indische Compagnie i ku Hulanda tuma over, ku no tabata bai bon, mi ta kere Jopie Abrahams por splika e kos ei bon, Boy Antoine tambe, ku a disidí di bende sinku lapi di tereno na Findishi. Bolivia ta un di nan. Na momento ku bo a bende un kos, esun ku kumpra a bira propietario. Si e tabata, Bolivia tabata den man di gobièrnu di Boneiru, Na mi ku e ehèmpel mas lier ta komprendé. A bende un di e lapinan tambe tabata Klein Boneiru. Den un momento dado e doño no tabata komunidat di Boneiru, no tabata gobièrnu di Boneiru, e doño tabata un hende privá. Ta na aña 99, 2000, den e gobièrnu di Prikichi a konvensé Hulanda pa pone sèn disponibel pa Klein Boneiru por a bini bèk den man di gobièrnu di Boneiru. I ora mi ta kontestá e pregunta dje meneer, si Bolivia ta propiedat di meneer A i Boca Espelon ta parti di Bolivia, sí, e meneer tin derecho di protehá su propiedat na e manera ku e ta haña apropiá. I si un dje maneranan ta, e ta bisa, mi n'ke pa hende pasa bai Espelon mas, na mi pareser, E tin e derecho ei, pero atrobe ta un hurista kisas por bin splika nos i òf enan di departamento. Tin mas aki? No, tin mas oke. No tin mas toch? Tin mas? Bo ta komprende muchu bon? Así, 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 así ta. Esun di Michael Pieter. Aha. Ata ata un hende ta contesta aki, no mas spera ke ta e contesta. De asunto di traspaso di tereno of benta di tereno di gobierno tin dos forma. Benta den e sentido economico y benta den e sentido huridico. Loke ta ta tumando luga pa basta tempo caba ta ben benta den sentido huridico, esta cu mesora e tereno ta pasa riba nomber dje cumprador. E benda den sentido ekonómiko, e ta bai riba nòmber dje kumpradó te ora ku e kumpradó kaba di traha e kas òf e edifisio. Bo siba kaba e brua aki. Den asuntu, nan mi les'é atrobe, den asuntu di traspaso di tereno di òf benta di tereno di gobièrnu tin dos forma, benta den e sentido ekonómiko i benta den e sentido hurídiko. Loke ta tumando lugá. Pa basta tempu ta e benta den sentido hurídiko, esta ku mesora e tereno ta pasa riba nòmber dje kumpradó. E pregunta ta ora ei, e koi por? Por? Por bende un tereno di gobièrnu, erfpacht bashí? Ami sa. E benta den sentido ekonómiko E ta bai riba nòmber di e kumpradó te ora ku e kumpradó kaba di traha e kas òf edifisio. Ama komprendé semper benta ekonómiko ta ku mi ta bende loke tin riba dje, anto despues di tempu ta bai pasa e erfpacht, kambia e erfpacht di nòmber A pa nòmber B. Awor mi ta tende aki tin benta hurídiko, dor e ta nifiká ku e tereno bashí tambe mi por bende. Esei ta parsé mi un kos hopi straño i si ta asina, Mi ke pidi mi eilandsraad mas rapido posibel par'é, pasobra esaki sí ta spekulashon di marka mayó, di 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 marka mayó di di sí ta banda esei, te mes sí. Mi ta banda esei bèk, ta bai bèk sí. Sí, enton ei sí mester kambia, pasobra ei sí ta un spekulashon enorme, ta hasimentu di negoshi na gran eskala ora ku gobièrnu ta ku pèrmit di gobièrnu si mi ta loke mi ta lesa aki e un por ta. Mi ta mi ke trese e hendenan di Eilandstraat ku por sikiera yama splika nos pasobra e koki segun mi no por. Mi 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 ta e koki masha ekstraño. Sí. Nos si wende aña ta dia? E ta papia di juridisch overdracht ku economisch overdracht. Pero segun mi juridisch overdracht ta ora, bon, oke, oyente bo ta na dia. Bon tardi nochi. Betty bai yama bo riba e WhatsApp e no ta tra ku audio ainda. Sí, no, purba bo a purba. No, mi ta, nos ta tende bo si pero nos no por pas'é den aire. Ah, oke, oke. Jarita bezig. Nochi. E asuntu di erfpacht pa bende nochi, mentira. Tende mi hasi pregunta na Gezaghebber, mi a spera ku mi por haña kontesta. Pa motibu tende ta tin un un señor Itian van der Horst tabata ta den reunion toch? Sí. Awor tende, nos tin poko miembro di Konseho Insular, nan por hasi e pregunta ei pasobra ta tin deputado di tereno den esei. Sí. Ya tur hende ta tende momento di reunion, pero ta camufla cu e cos ei nochi, e cos ei e ta ilegal. E ta ilegal nochi. Bo no por bende erfpacht, antobra, wak, si bo bende coy scondi no nochi of si bo bende, bo ta paga belasting riba dje? Bo ta paga belasting local, bo ta haci algo? No toch? No, ta ta un speculacion de del otro mundo ta tuma lugar ahí, pasobra si ta Sí, asina tin un un cos, no, Sí, si tin un cos ta pasando caminda cu ke sconde e cos aki, anto no ta scondié, no ta sconde e asunto aki. Imposibel. Publicamente riba un Facebook, un meneer Hulandes, Vale ser, y vale ser. tin mas tambe, no, si no Hulandes so, tin mas Sí. ta bende e erfpacht aki. No tin mag no, si como haci negoshi cu coy gobierno? No. Ki ki momento gobierno ta duna bo permit pa bo haci negoshi cu su tereno? Te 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 lo caminda cu ami tabata sa, economisch overdracht si por, pero bo mester tin un cos traha riba e tereno cu ta water en luchtdicht. Pero Anto no bo ta si tin bende otro bo ta cos. bende e cas ey cu mi, sinta bay palo bo ta bende mi, pero lo ta lo ta bobo di mi di tu mes con ta bisa sin bay notario, dicon? Paso tur loke ta riba e si mi nomber ta riba e erfpacht tereno tur loke tin riba dje tambe ta doño dje. Dus pa Awor tende. otro pa abo bira doño dje kas mi tin ku bai notario ku bo pa mi bende e kas ku bo. Enton e kas ta bira di bo. Anto anto den tempu ta bai kambia e erfpacht di di mi nòmber pa bo nòmber. Dor abo ta sigui paga e erfpacht. Pero esun otro ke tereno ta bashí ku no tin nada riba dje, na mi pareser bo por bende e ta kom konta pasobra e tereno ta di bo, no ta bo propiedat, ta propiedat di gobièrnu e ta. Bo por bende e derecho ei, segun ami. Awor, ademas, Nochi, si nos pensa mas largu nos la nishita. Erfpacht ta duna te aña 2068, 2067. Ora mi, ora mi dunaba na 2067, meneer Zijlstra a bai dilanti notaris ku permit di, di kos kambia riba su nomber pa e bende. No, ta bisa mi ta bisa bo no, e si e Pa cam, como si mi ke mendi, si, ke wak, mendi si nan te na ora purba. ku mi cambié, ban bisa maña, maña na aña 2000, ta nifica pa aña 2060 el a caba, ta berdad? Dus mi a Si. ben, mi a bende e cas, ku e mi cas, mi a bende mi cas ku bo. E tereno te, su erfpacht ta kore te aña 2060. Mi a bendé ku bo na aña 2020. E cas ta bira di bo, pero e tereno su erfpacht ta kore te na 2060. Ora mi pas'é pa bo, en, en, bo ta bay den 60 aña. Bo ta bay bira di bo te na 2080. Bo ta tuma over di mi te na 2060. Na 2060, gobierno por haci dos cos. Normal, pa ley e por tuma hasta e tereno bek. Bo ta cla cu bo. Pero loke, loke ta pasa e ora ei, ora ei abo ta establece un acto, of bo yu ta establece un acto nobo riba e tereno di 2060, e ta bay ora na 2120. Bo como desi him Segun ke mi ta mendi. asina mester ta. No ta asina mester ta paso Petra defuntu Petra wela ka muri nochi mi no por kue e tereno erfpacht ei huur bende pasobra E ta pas'é. nan ke ni pas'é Pero no mesora. anto gobierno sa esei awor un meneer ta bay bende un erfpacht awor nos ta skibi un kos riba whatsapp pa tira hende leu Na no comprende. no ta tira yu hende leu nochi e kos aki ta un abuso anto señor Etienne van der Horst bo mester yam'é Anto pa nos puntra e. Nos Ta ta p'esei nan haci. ke kore kuné. Ma de No, si tin un otro un kos. Danki. Mi ta haña e kos tambe di esa Hebrey. Bo ta firma pa kuen di artíkulo di Venezuela ku kos anto bo ta laga pa Stef Blok. Si, si. Bo no ta laga pa Stef Blok, aso ami lo enke den Stef Blok su man. Tin otro asuntunan mas ta pasa na Bonaire anochi. Tin Kamer van Koophandel dia tres te a hasi un seminario pa ondernemers. Awor nos tin ondernemersnan tambe ku ta, laga nos bisa hendenan di konstrukshon ku ta abla papiamentu, ku tambe bo mester pusha den dje tòg. Pero tin un meneer di Kaya Amsterdam ku Venetië ta aki kuminsá. Ah, bo no ta papia hulandes, bo ta, bo no ta habla e, e, e cosa, anto mi ta haña cada bia kico a pasa, nan ta laga Kamer van Koophandel caminda tin hulandes so sinta, paso antes mi ta kere Orvalin Saleh tabata haci cos y toch of no? Sí. E e asunto di seminario pa pa ondernemernan. Por tanto, dat Evert Piar tabata di voorzitter, si. Ta di. Awor mi ta haña Si. e Wim Koster. Wim Koster tin un un cosa paso tur cos ta Wero dje Koster un dje. tema. Wero Koster un tema, el a bai. El a bai. Wero Koster Awor no ta no pasobra ta wak. directeur di Kamer van Koophandel mas. Ta un yui Ok. tera, ta un yui tera bira awor. Mi ta benta su Si. nomber awor ki pasobra mi sa ku nan a formalis'é Ok. kaba, pero mi sa ku ta Pero un no, yui. si ora mi bai riba e koi Bonaire nu, mi ta mira ku ta Wim Koster ta bai organisá e koi, anto e kos yama Action Coach Investment, ku ta na Boneiru, e ta e e e e edifisio laga nos bisa e negosio na Boneiru. Anto e Wim Koster ta bai partisipá na e koi. Anto mi ta haña, tende, ora bo ta hasi algu, p'esei e komeniensa ta bai riba e makambanan ku negoshi, pasobra pa ami, mientras tanto ku negoshi di e boneriano ku no ta komprondé hulandes ta kibra na pida, Anto e ora e no ta haña e chèns. Bo komo na kimikamente nochi nos nos ta papia di traha huntu, pero semper nos ta buta pa e makamba sali esun ganá. Anto esei no por. Anto mi ta hasi un yamada na gobièrnu di Boneiru, Elvis Sinashu. Mi ta bai yama Kamer van Koophandel pa mi sa ta Sí, ken mira e organisa kos esei. aki, e kos aki no ta hustu, no. Si tin un kos mas. Boneiru Asi nu, no, mi rápido, ta so mira. yega dos or. Sí, mi ta mira Silvia tambe a tuma replaso di René Zwart. Elvis y nos show, Kidou mucha homber, kidou! Nochi te aki. No, ok. Danki esei tata Betty. Maña un. Otro app aki mi ta spera cu esun cu a yama mi cu e di juridisch overdracht mi ta bay yam'e personal so en todo caso e manera cu e ta splica mi aki mi no ta comprendele bon. Tin hende ta bisa mi esun di Bolivia e ta bin bek e ta bisa pero dicon no por wak den e caso aki e bienestar general teniendo cuenta cu e area por ta preserva algu algu otro awendia e comunidadnan di bibienda ta lanta cabes. Yen kas den kurá será, ta via porta tin ku pidi pèrmit pa drenta. Kon gobièrnu ta duna e pèrmitnan ei? Asina e ta haña aki poko dia yen pida pida islanan di kas. Mi ta haña ku Boneiru ta pèrdè su mes. Nò, Betty ke men Wim Koster no, ta Wero Koster nan por yama. E tin un business coaching company. Ya, si e tin un business coaching company e por organisá loke e ke. Hulandesnan ku ta mira tur posibilidat pa saka sèn. Ya, ora ei, si nan ta mira posibilidat pa saka sèn, nos tambe mester kuminsá mira posibilidat pa saka sèn. Di lastu, economisch overdracht ku por ehèmpel un fundeshi riba dje. Aki no tin algu water en luchtdicht riba dje. Aki nan e traspaso por tuma lugá economisch i ta te ora e kas ta traha, esun ku a haña e tereno den economische zin ta pasa esaki juridisch. Pero aki nan e persona mester bai paga un overdrachtsbelasting Basá riba e balor ku e kas tin na e momento ei, i esei por sali hopi sèn. Mester konta plus minus 5% dje balor dje kas, edifisio, pa overdrachtbelasting. Pero e tende mi no haña kontesta riba tereno bashí. Loke ta pará, loke, loke ta. E tereno bashí, e ta pasa e over, e economisch. Si, pero kiko? Di na, pero di nada, pero di nada riba dje. E tia tin un fundeshi. No, esei m'a komprendé. Hasta esei, hasta, hasta esei nos a bisa di ei e mester ta lucht en waterdicht. Nos a bisa e notarionan, no komo lei, bira pa no, no pasobra si no mi ta tuma tereno serka bo, gobièrnu, basha un fundeshi pas'é over. Pero bo mes. Anto gana sèn kuné. Bo mes sa ku den lei na ei. Si, pero no, pero, pero ta p'esei ei lansa te pa drech'é. Pero e ultimo mi ke bisa bo esaki. Pero e ta pará awor aki, e tereno ta bashí, anto e meneer ta bendé bo pa 97,000 dòler, anto e ta duna bo e bouwvergunning pa bo bai traha bo apartamento. E bouwvergunning e ta bende. Te bouwver, sí. No, te bouwvergunning e ta bende. Oyentenan, mañan nos ta puro wak ku nos por haña un hende ku tin aber ku e tereno por bini aki den min trese klaridat. Trese klaridat, trese transparensia, e diskushon aki ta para. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.